Kuv tuaj dle zaub mus ua mov noj na. Cov zaub ntawm nuav yog kuv nam puj cog xwb, nwg mas nquag tshaaj le. Cov zaub no zoo heev na. Ho cov tom ntej no ces yog cov nyuam qhuav tseb, ces cov tseb ces nwg tuaj tuab tuab na yom, ces nwg luj tsis tshua zoo. Cov tom no yog tseb tom qaab zog, ho cov no ces yog pais dlob tim tug muam lug cog, ces twb luj luj. Qhov es mej pum ob peb tsob miv miv aiv ntawm no ces yog es kuv muab cov luj luj hlais na yom, ces kuv pais rhu cov miv miv coj lug moog cog rau. Ces yog tas cov luj luj tom no nwg tawg paaj taag ces txhad le tseem tau cov miv miv no luj tuaj es tau noj yom. Tsob miv aiv ntawm no yog ib tsob taum. Zoo le no xwb tab sis peb kuj noj tsis taag le hab, rau qhov thaum twg nqhes zaub ces tuaj dle peg teb, peg teb tom tog tsev yom. Cov no yog ib co zaub es zaub ntsuab, nws yog cov zaub ntsuab es Moob cog peg teb na, zaub ntsuab Moob teb. Ho no yog ib co pob kws, me nyuam pob kws nyuam qhuav ua ntxhuav lab vog. Cov pob kws no yeej qig qig taub le no na. Cov pob kws qig qig taub le no xwb tab sis mas nws kuj ua pob hab os. Qhov pob kws no nws yeej me me aiv le no. Tsob no nyuam qhuav ua ib lub ntxhuav pob kws. Ntxim hlub le os. Mej puas tau es thaum nyob teb chaws Nplog es yug nam puab cog tau ib co pob kws ntau, ces thaum ua ntxhuav zwm quav zaig no ces yug pais nyag muab nplais coj lug ua le, ua niam nkauj nyab. Nej puas kheev ua nkauj nyab os? Kuv mas ua tshaaj le na, thaum me nyuam yaus mas pum cov pob kws no mas nyab puab cov ntxhuav plab hau na, ces yug muab cov ntxhuav pob kws no qhaib ces yug has tas yog nkauj nyab no ces yug ua nkauj nyab mas pais nyag nplais cov ntxhuav pob kws, cov pob kws nyuam qhuav ua ntxhuav zwm quav zaig no coj lug ua si. Yug nam puab pum mas puab tseem muab yug tshev tshev los tej thaum mas yug pum zoo nkauj dlhau ces yug tseem pais nyag nplais hab. No nyav tshwm ua ntxhuav dlawb vog le no. Cog tsis ntau, cog ob peb tsob. Kuv nam puj mas nwg nyav nyav ua cov teb le no ua si. Puab ua no ces nwg yog ib qho exercise rau puab hab na. Qig taub xwb txij dluav. Cog no ces nwg tau ua si. Cov zaub no ces ntxim qaab kawg, zoo nkaus cov zaub es nyob peg teb le, nyob peg tej teb nplej na, cov zaub khaub hlab ntawm no na. Tom no muaj ib co zaub ab mob mob hab, kuv coj mej mus saib cov zaub ab no na. Cov no zaub ab, cov zaub ab no mas kuv tsis paub tas cas nwg yeej txawj tuaj nwg na, tsis muaj noob li os. Yog has tas peb muab qhov aav no es khawb hab muab nthua nroj tag nrho peb tsis tseb dab tsi li na, ces nwg tuaj tuab cov zaub ab mob mob no xwb na. Cov zaub ab no mas mog tshaj, nwg yeej muaj nyob pawg quas lug ntawm tej no li, pawg quas lug ntawm tej no tab sis mas thaum peb tseb zaub es cov zaub tuaj tuaj ces peb muab rhu ib co pov tseg rau qhov nwg tuab dlhau na yom. Tej no ces yog zaub ab nkaus xwb na. Tsob no mas ntxim qaab tshaj, twb muab dle tab sis nwg hlaav ib co mob mob rov qaab tuaj. Mog tshaaj li os. Ho peg no ces kuv nam yawm tseem yug ob peb tug qab rau peg no na. Cov qab no tab tom zoo tua noj. Ces kuv twb dle tau zaub ces kuv yuav pais ua hmo noj lawm, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zag na. Kuv dle tau ib taig zaub zoo li no xwb, tseem yuav coj pais tsaug. Ces mam li nyob zoo mej, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm na. Ua tsaug rau mej lug saib hab lug koom kuv os, sawv dlawg nyob zoo os. Nuav yog nyob ntawm peb tog tsev. Nuav yog ib tsob mango, nws yog maj muab na yom, mango yog lug Mis Kas. Ces tab tom tawg tawg paaj le nuav na. Ho cov nuav ces yog taub ntoo, txiv taub ntoo. Cov ua paaj ces twb ua paaj, ho cov ua txiv ces twb pib txi txiv le mej pum ntawm nuav lawm na. Nws ua cov txiv zoo le nuav. Tsob nuav mas qaab tshaj plawg na, tsob nuav thaum sav lug mas qaab zib tag tag, hab lub noob mas mib aiv heev na, nyuam qhuav tawg paaj le nuav. Cas seb xyoo nuav puas txi ntau, rau qhov tej xyoo mas nws cov paaj qhuav qhuav ces txi tsawg tsawg, tseb nuav txi tsawg tsawg tab sis xyoo ua ntej hov mas ncw tshaj plawg le na. Thaum nws txi ncw mas dlauv ti nkaus huv aav, yuav ti huv aav le na. Ho thaum es nws ntsuab ntsuab na mas qab qab heev. Noj ces npaum nkaus qaub, nws qaab tsw le txiv kub nyug na, qaab tshaj plawg na. Ua paaj no ntau sau nuav kawg le lawm, laj laj tog sav yuav tuaj dle noj kawg le. Ho tsob ntawm nuav mej pum txi ob peb lub txiv nuav ces yog txiv ncuav pas na, qab qab zib os. Ok, bye, sib ntsib dlua lwm lub sij hawm os.